Continuando aki den Mauro Bon Dia, claro, nos ta pendiente pa tormenta tropical Matthew y efectonan atrobe pasando nort di nos pais. Te ainda no ta algo cu ta pronostica te ainda cu ta bay pasa riba nos pais. Pues ta pesey nos ta keda informa bo tambe. Pero aparte di e tormenta tropical aki, tur hende ta pendiente pa mañan, 30 di september, e fecha tan anticipa pa eleccion 2016. Te ainda ta parse ku esaki ta kontinuá. Di tur e informashonnan ku nos ta risibiendo, e desishon final lo ta entre awe nochi òf awe tardi pa mas tardá mañan mahinta seis or, ku ta e deadline ku a pone pa disidí e ora si elekshon ta sigui sí òf nò, dependiendo di nos situashon aktual aki na Kòrsou. Pues, aparte di e efektonan di tormenta tropikal, nos tin ku informá bo tambe òf sigui informá bo riba elekshon 2016. Anto mi manera bira e kustumber for di siman pasá pa kana yega e fecha di mañan, nos tin diferente partido ku ta di bishita serka nos aki den Mauro Bon Dia pa duna bo e último informashon di nan parti pa asina yuda bo yega na un desishon pa e fecha di mañan. I nos tin den studio lider di MFK, señor Gerrit Schotte, ku tambe naturalmente ta bin duna su parti, spesialmente awor faltando ménos ku 24 ora si tur kos sigui normal. Mañan ora asina aki de facto nos mester ta kla pa urnanan habri si tur kos kana segun plan. Señor Schotte, bon bini den Mauro Bon Dia. Un felis meinta, Nicole, Glenn. Mauro bon dia na tur nos habitantenan di Kòrsou. Kampaña básikamente ta kabando òf tras di lomba mes. Laga nos kuminsá einan. Kon a bai ku e kampaña di MFK? Bon, serada di kampaña tabata ayer anochi den Saliña. Tabata tin aki aya a kuminsá i a kaba sinti e efektonan di awaseru, pero el a komportá su mes bon, dus nos a logra terminá konforme e orario stipulá i ruim op bari kaya manera awe nada no a pasa, ku ta e kustumber tambe di nos. I 6 luna di kampaña, nos a hasi apertura di kampaña 9 di aprel 2016 i por por bisa un kampaña limpi, un kampaña enfoká riba e propuestanan den direkshon di nos pueblo, girá riba kuater punto prinsipal: mas empleo, mas salú, un kambio den nos sistema di edukashon, ku obviamente awe ta un punto di no retorno, lokual nos ta kosechando awe no ta lokual nos a premirá, i di kuater, mas siguridat. Nos ta bibando den un pais kaminda e pueblo ta sinti su mes insigur den su propio bario i konsekuentemente meimei di su kuater murayanan ku ta su espasio di famia e ta sinti su mes insigur. Entonces esei ta algu ku na momento ku bo yega na ekstremo ei di sinti bo mes insigur den bo propio kas, mi ta kere bo a kibra tur e bareranan di e comfort zone ku bo mester tin den bo famia. Entonces esei ta lokual nos ta bibando na e momentonan aki i ta esei ta e kuater puntonan prinsipal ku nos a enfoká 6 luna largu pa nos share ku pueblo di Kòrsou kiko ta lokual nos ta bai hasi. Anto riba kada punto di mes nos tin akshonnan ku tin ku tuma lugá djis despues ku huramentá i e gobièrnu sinta. Oh, señor Schotte, bèrdat bo a menshoná ku boso a kampaña, un kampaña limpi. E pregunta ta kon boso por a want'é mientras ku tòg ta tin kampañanan netamente kontra di boso partido, kontra bo mes persona. Ta un bèrdat ku bo tin kaso ganando den korte, ta un bèrdat ku tin un sentensia, pero ta un bèrdat ku a pelea tambe, pero ta papiando di netamente un kampaña tòg kontra boso, pero nos m'a nota ku bo no tabata reakshoná riba nan. Tin dos kos, no? Bo tin un pais goberná 4 aña dor di nan. Anto nos ta den situashon aki pa motibu di nan. Laga nos ta honesto, aki no ta un krísis mundial, ta nos krísis interno, ta lokual nos mes a krea. Nan a goberná 4 aña, tin un fondo di AOV ku ta bai ku un tekort di 100 mion florin. No bin bisami awor aki ku tur akshon, medida ku a tuma lugá, a tuma lugá durante e gobernashon, ainda bo tin ku bisa ta Schotte su falta. Anto, e pueblo ya kaba, el a bòlta e blachi. E no ta interesá di tende, b'a goberná 4 aña. Bo tin tur aña un presupuesto di kasi 2.5 milyar florin na bo disposishon pa bo hasi e kos bon pa komunidat sinti e aña ei. E otro aña bin, mesun kos. B'a primintí ku 2015, 2016 tambe ta aña di duna bèk. Anto tabata ta e aña ku b'a kue un bia mas atrobe for di e komunidat. Te ku b'a rekurí na penshonadonan ku a paga nan primanan den pasado, anto b'a bai kita 25% for di nan entradanan di AOV. Ke men, e realidat ta ku nos a hiba un oposishon fuerte den parlamento. Nos tabata práktikamente e úniko organisashon polítiko ku representashon den parlamento ku tabata bisa e kosnan manera nan ta. Nos a papia e wega di hospital. Nos ta yando rason tur dia ku ta kostando mas sèn ku lokual e tabata premirá di kosta. Anto ku na final di dia e faktura ta bai wòrdu pasá den futuro na e propio pueblo atrobe. Pasobra lamentabelmente esnan ku a goberná e pais no a sabi di generá algu ku den término mediano largu lo a mitigá e konsekuenshanan di semper bisa e pueblo, Bo sa kiko? Bo werkgever, anto abo komo werknemer, bo tin ku bai paga mas porsentahe di prima. Anto lamentabelmente, kuater aña di gobernashon ta sirbi juist pa bo solushoná problema, no pa bo krea mas problema, anto laga tur kos status quo. Anto, ya, den e kuadro ei, MFK a enfoká su mes di papia riba lokual nos ta bai hasi. Anto e mas empleo nos ta logr'el simplemente dor di krea un aparato mas transparente ku nos ta eliminá burokrasia. Nos ta wak awe un pais manera Colombia ku a deklará ku den 48 ora pèrmitnan ku ta wòrdu pidí ta sali, anto si nan keda ketu komo gobièrnu e ta wòrdu duná. Un slogan masha impaktante, El silencio otorga. Pasobra ta basta ku un gobièrnu ta haña un petishon. Anto bo no tin e desensia di kontestá bèk. No, e vergunning aki bo no ta ñe pa motibu A, B, C, D. Anto den un término normal, 6 siman, 4 siman. Ta p'esei e aparato tin 4000 i piku hende ta laborando den dje. 72 ora ta e proseso básiko ku nos ta bai introdusí pa nos kontestá un komersiante ku ta bai un notariskantoor si e ta haña su vestigingsvergunning pa e negoshi, sí òf no. Pero kon nos ta bai hasié? Masha simpel. Un gobièrnu elektróniko ku ya kaba tin definí tur e sektornan ku e ta willing di duna vestigingsvergunning ainda. Ke men si bo no a yele den e menú, esei ke men ku e no ta disponibel. Awor, ora e ta disponibel, ta pasobra bo ta hañ'é. Ke men ta un proseso simpel, paisnan afrikano, den e kontinente afrikano, awe ta bezig ta boek kresementunan ekonómiko riba 5%, 6% di kresementu. Dikon? Juist pasobra nan a kueda gobièrnu, hasié elektróniko, fasilitando un transparensia total i di mes trayendo den e kuadro ei un efisiensia total den aparato públiko. Anto, esei ta e kuadro di kreashon di mas empleo. Un komersiante ku tin ku warda lunas largu pa un vergunning, su banko finansiero, op een gegeven moment bisa bo kiko, this is not gonna happen, anto ta trek terug. Anto esei ta susediendo demasiado na Kòrsou. Señor Schotte, bayendo back na kampaña, preparando pa elekshon i boso eskoho di personanan riba boso lista, nos no por kita afó, ku kon ku bai bin aparte di bo mes persona, tin otro personanan tambe ku ta figurá riba lista aki, ku tin kasonan pendiente den korte, ku ta sospechoso, te ainda pendiente atrobe na proseso hudisial. Kiko ta e puntonan ku boso a evaluá pa loke ta trata konfiansa na pueblo ora bo ta bisa bo ta pone toch e hendenan aki riba bo lista? Kiko boso ta kere ku esaki ta bisa un komunidat? Bo sa, Nicole, a bira obvio, pueblo di Kòrsou, ku e atake ta riba MFK. Ta insólito ku aangiftenan ku ta wòrdu hasi di parti nos ku fundeshi pa akshonnan a tuma lugá no a prosperá den e último 4 aña. Nos tin tres parlamentario, un ku ya kaba bai laga nos, ku a wòrdu ofresé sèn pa nan a move nan asiento for di nos organisashon polítiko e no a prosperá. Si bo wak kuantu hende di MFK a wòrdu ataká, un Americo Today ku ta hasi su trabou, anto te deber di un parlamentario ora partidonan polítiko gobernando e pais ta permití ku un mentira ta keda kologá, anto ora e mentira ta wòrdu aklará dor di, por ehèmpel, Age Bakker di CFT, ku awor ora e tape ta pafó, ku pueblo por tende e bèrdat, ku Age Bakker ta bisa ku nunka a papia di wanbeleid den periodo di aña 2010-2012 di parti gabinete Schotte, pasobra e konsekuensianan di e tekortnan, e défisit ku tin den aparato públiko, ta data di promé ku Schotte pensa ooit mes di a bira promé minister, ta importante ku e bèrdat ei ta konosí. No ta asina ku awor e parlamentario ku tin ta hura naar eer en geweten pa e duna tur tipo di transparensha na su pueblo, awor pasobra e no ta kumbiní e grupo ku ta gobernando ku ta gañando e pueblo, ku ta skòta su falta, ku nan tin ku pasa OB 9%, seguro médiko básiko kobrando e pueblo 10% pa ménos kuido, grondbelasting ku a bira OZB, ku awor aki ta mas prima ta wòrdu kobrá pasobra ta ku e balor di tereno i kas, mal e prima di e porsentahe di belasting. Ku tur e kosnan aki a sosodé pa falta di Schotte. Ta resultá ku awor Agebakker, ku ta e komishon finansiero ku tin toezicht, ta konta e bèrdat, anto Americo ta debe bira un sospechoso, pasobra el a hasi su trabou. Ke men ta un persekushon polítiko. I Pero pueblo di aparte di Kòrsou sa persekushon esei aki, kaba. e echo ta si ta korte ta disidí finalmente, e persepshon ta biba ifo. Sea ku e ta bèrdat, e no ta bèrdat, atrobe ta yega un punto final una bes ku wes dikta. Pero kiko esei ta hasi pa bosnan? Ku un un pueblo ku si ta Bayendo bisa un tin elekshon un awor elekshon, aki, un juist. un pueblo No, ku ta mira Nicole, gewoon dos feiten. kos nos a hasi. Nos a zòrg pa e pueblo komprendé ku ta un persekushon polítiko i e message ta eifonan, pasobra ta un realidat. E atenshon ku nos ta haña di parti di un ministerio públiko ku ta siegu djaki banda, anto pa nos banda e ta wak nos semper den su visir, ta overduidelijk. Esei ta stòp nos di hasi e trabou komo representante di pueblo? No, e no a stòp nos. I ta I p'esei p'esei nan e ta riba e desishon. lista Ja. polítiko tambe, pasobra ta nan ta un di e pokonan ku awe a durf, no opstante di tur e atakenan aki, asta riba nan bida personal, pasobra e kos aki ta mishi nos bida personal, di nos famia i di nos yunan. Nos a perseverá, nos ta firme i dia 30 di sèptèmber no ta por nada tin tantu atake riba MFK. Pasobra ora nos a goberná e pais no a biba di e forma aki. Awe nos a wòrdu goberná 4 aña largu dor di sinku partido polítiko ku ta primintiendo bo yen kos, pero nan ta primintiendo bo atrobe e próksimo gobernashon di 4 aña. Pasobra den e 4 añanan ku nan a goberná, e no a sosodé. Ta p'esei mañan nos tin ku pensa riba nos yunan. Un fout hopi garafal ku nos a hasi na añanan 90 ta a kaduká e skol LTS. Mi ta bisa dikon. Bo tin un refineria. Bo tin un astillero ku un dokmaatschappij. Unda den nos mente nos por a saka ku nos tin dos industria asina importante ku semper tambe tin nesesidat di hóbennan laag, na hoger nivel, prepará téknikamente, anto nos a sera nos skol tékniko. Anto awe nos ta straño ku e pipefitter ta un estranhero, anto un ku ta las tambe ta un estranhero. I esei bosnan lo ke kambia? Si No, bosnan haña tambe chance? bin skol LTS moderno bèk den struktura di enseñansa. Dikon, pasobra bo ta tende bisa ku ta sera tambe sera refineria? No. Ke men, si bo ta proyektando futuro di refineria pa próksimo 3 dékadanan, limpi, ordená, manera mester a sosodé dor di Shell i PDVSA. For di 100 aña pasá, a yega ora pa ora bo ta kosechá e frutanan di bon enseñansa, bo no a para e proseso si di juist e lagere technische opgeschoolde jongerennan ku awe nos no tin, pa motibu ku ta nos mes a sera skol. Wak, ora bo tin un refineria i bo tin un dok, un fefek bo mester tin. Bo mester tin struktura manera tabatin antes di LTS. Kaminda di mes, lokual fefek ta nifiká, ta wòrdu si 10 bia mas grandi. Anto, esei ta lokual awe nos ta ripará ku den nos kuadro di desishon di pasado, awe, di aña 2016, nos ta pagando e preis di desishon malu di 20 aña pasá. Awor, den e maneho, mi ta kere ya pasa tambe m'a puntra, sierto, di pero mi tin bo mes komo lider ta kuestioná ku temporada di bo gabinete ku ta inkluí Pueblo Soberano i Partido MAN tambe den, so no si ku ta ophetivo di banda ei. E maneho rondó di kompanianan di gobièrnu. A bisa ku a kibra Aqualectra, RDK, a saka sèn, etc. E maneho si MFK ta den gobernashon, ongeacht ku loke nan ta bisa ta bèrdat òf no, kon e maneho pa ku kompanianan di gobièrnu lo bai ta. Mi sa henter plan rondó di Aqualectra, mi sa e idea rondó di Aqualectra, pero lo ta bon pa splika esnan ku mañan ta bai urna, kiko MFK ta para pe pa ku kompanianan di gobièrnu, ku tambe ta un kosnan ku nan a bisa ku bou di bo gabinete a keda práktikamente destruí, pa no usa nan palabra. Sí. Bon, esei, manera bo mes ta bisa ta nan palabra. Destruí, anto bo tin un pais destruí pa bo maneho eróneo pa mas di tres, kuater dékada, mi ta kere un pueblo ta eksigí di nos ku e maneho den Aqualectra mester kambia pa un sistema kompletamente moderno. Awe tin sinku bron di produkshon di koriente sigur pa e isla aki. Olanan di laman, ku nan ta yama e tidal wave system, solo, un pais ku tin sinku ora plus di solo tur dia práktikamente di aña, un total un promedio di 1800 ora pa aña, bientu na velosidat di 10 meter pa sekònde na un altura di 80 meter, ta buta ku nos ta e pioneronan den energia eóliko, ku ta e energia di bientu, pero ta e garantia tambe ku nos si ku saka lo máksimo for di produkshon di energia di bientu. Tambe tin e generatornan nobo ku ta usa hidrógeno en bes di diesel, en bes di gas. I bo tin tambe e konsepto ku sushi ta e fuel nobo, no den un totalidat pa por kumpli ku e demanda total di produkshon, pero sí ku e ta kita sigur un 10 pa 12%, pasobra nos kantidat di sushi ku nos tin anual ta 175.000 tòn di sushi. Ademas nos tin dos landfill ku den pasado nos a dump, nos a dèmpel mas di 40 aña largu hopi sushi, dus nos por sane'é. Anto nos tin un piek pa 5 aña largu di un èkstra na sushi, te ora nos sane'é, anto nos a sigui ku nos 175.000 tòn di sushi, ku ta produsí alrededor di 10 pa 15 megawatt. Ku e sinku bronnan di sushi aki, nos ta kambia bida di tur komersiante. Nos ta kambia ekonomia familiar di tur famia na Kòrsou. Nos ta papiando di ku ta sinku bron ku no ta duna e preis di awa ku koriente ku nos tin awe. Nos mester ta honesto ku nos mes. Nos ta un di e islanan den Karibe di e 36 nan ku tin e tarifa mas haltu di awa ku koriente. Anto esaki ta impaktá henter ekonomia, e ta impaktá tur ekonomia familiar na Kòrsou. Dus e maneho tin ku kambia. Nos no por sigui den e era di fosil, anto kada bes sigui tende anunsio ku nos a kumpra un planta di diesel di Wärtsilä òf di Stork òf di MAN pa awe mañan nos bisa ku e mákina ei no por sali for di produkshon pa e próksimo 20 aña. Pasobra ta un machine ku tin ku paga su mes den e próksimo 10, 20 aña den liña di produkshon. Ke men desishonnan djawe ta impaktá tur dia nos futuro di nos pais mañan. Den kuadro di RDK, laga nos ta honesto ku nos mes. Nos a haña refineria Isla pará. Ora ami ta huramentá i mi ta bira promé minister di e pais aki, refineria tin 10 luna será. E kontrakshon ekonómiko den aña 2010 pa motibu di refineria será tabata min 0.6% di nos ekonomia. Nos a pasa di ta un pais ku tabata rafiná su propio gasolin, anto nos a pasa pa kumpra riba merkado internashonal na 10 pa 15% mas karu. Ken a paga e preis ei? Refineria? No. Pueblo di Kòrsou a pag'é a traves di diesel, a traves di gasolin, a traves di e produktonan ku den tur supermarket a subi, pasobra transporte su preis a bai ariba. Ora nos a drenta den gobernashon, e motibu pakiko refineria tabata será, ta pa problemanan den bou. Anto tabata tin un rapport di Ernst Young, Javier Hernandez i tambe un otro eksperto, ku a bisa nos eksaktamente kiko ta impakto sosial ekonómiko di parti bou, anto pakiko bou ta será. Anto bou tabata será pa motibu di tres kompania ku a mal manehá bou durante 10 aña largu. Marubeni, Mitsubishi i Aqualectra. Nan tres tabata ta e doñonan ku tabata sera 100% di e aandelennan den e kompania ei. Anto kiko nan a hasi durante 10 aña? Nan no a invertí den e onderhoud di e mákinanan, konsekuentemente machinenan a bin ta daña, nan ta shutdown, nan ta stòp di produsí kuater produkto pa refineria. Aire komprimí, stoom, koriente i awa. Si no tin e kuater produktonan aki, refineria no por funshoná. Ku konsekuensia ku nos tin un gòlpi den nos ekonomia. 1500 trahadó direkto di refineria na kas, kobrando pero no produsiendo, anto 3500 ku ta traha rondó indirektamente, danki na ku refineria ta habrí, den tur e machine shop nan kòrda bon. Tantu e refineria ta drei tin kos ta daña. Anto tin masha hopi industria, kompanianan chikitu, mediano i grandi ku ta drei danki na tur lokual ta pasa den refineria. Pero mester drei si. Ke men. Papia over di mal maneho, djis pa tir'é den laira, anto pa stempel, pa stigmatisá pueblo den direkshon di MFK di un forma negativo. Nos a siña ku den 4 aña aki nos a traha, no a un florin di pueblo aki, ni di un fundashon privá di nos, ni tampoko riba nos kuenta bankario. Schotte i MFK no a mishi ku un depchi di pueblo aki, malversando for di fondo públiko, hinkando den esfera privá di nos. Anto esei ta importante. Ku nos a goberná pa e pais produsí, sin fia tambe. Pasobra e diferensia entre nos, ku nan ta, ku awe, kada yu ku nase, debe 85 mil florin kaba, 5 esa, di unda el a bin, anto pakiko. Dikon, nos debe nashonal ya kaba a yega awe na 2.5 milyar. Ami a bai lag'é, m'a hañ'é na 1.6 milyar, ku ta 1.600 mion florin, m'a bai lag'é na 1.600 mion florin. Awe, ta 2.500 mion florin, i e kresementu ekonómiko ta opvio, ku no ta bai duna kapasidat pa aki 30 aña, ora bon i kaduká, ku nos tin e kapasidat di paga bèk. Señor Schotte, hopi punto mas klaro ku nos por sigui diskutí riba dje, tambe boso plan ku boso tin riba diferente punto. Mi ke bai, so nos ta yegando e último minüt di entrevista, mi ke bai un ratu asina riba kampaña 2016 mes, hopi reklamo den dia di ayera m'a tuma nota riba yamadanan ku hendenan ta risibiendo ku bo bos, ekspresando algu pa vota. Mi tambe a yamada ei trouwens. Kiko bo por konta nos di esei? Bon, un sistema nobo pa reach tur hende den e pais aki. Anto un mensahe amabel, un mensahe honesto. Pensa riba bo yunan mañan. Pasobra tur lokual ta bai tuma komo desishon mañan, dia 30 di sèptèmber, ta impaktá nos, pero nos tin manera di resistí i sigui bringa den un pais por ta ku no ta duna nos tera fértil pa produsí. Pero esnan ku simplemente ta wòrdu perhudiká, sin sa kiko a pasa nan, paso nan ta nase den un mundu, nan ta nase den un pais a base di amor entre un tata ku un mama, ta ku konsekuensianan negativo. Dus, esei ta e mensahe. Pensa riba e mas empleonan ku MFK ta bai krea. Pensa riba seguridat ku nos tur mester den e pais aki pa nos biba trankil, pa nos por produsí tur dia, dunando nos 100%. Pasobra kere mi, ora bo ta sinti bo mes insigur, un trahadó ta yega ku kapasidat di produkshon na su boka di trabou tambe di un forma robes. Anto na final nos ta bisa di mes pa Dios bendishoná e persona i pa, ja, e usa su sano huisio mañan pa hasi uso di su derecho sagrado i di un manera tambe pa tur esnan ku no a realisá nan mes ku por ta no ke bai vota a pèrdè e motivashon di ehersé derecho bunita aki, e derecho sekreto aki, pa no saka nan for di nan kas i nan bai vota. Pero aparte di e mensahe, e sistema pa kua boso a skohe pa esaki, no a kai den bon tera di hop, serka hopi hende. Nan a kuestioná kon bo a yega na nan number di telefòn, ta tin reklamo hasta riba kompanianan di telekomunikashon. Kiko bo por splika di e sistema aki i dikon a skohe p'e i e reakshonnan ku boso ta hañando den boso direkshon? Osea, nos tin ambos banda. Esun ku no gusta mi, obviamente, tin su reklamo. Si tabata nan a arma un kampaña sushi kontra mi, awor aki nan lo tabata felis, gosando ku nan a reach out na tantu hende. Osea, kiko nos ta gosa, anto nos ta kontentu kuné, ku nos a us'é pa un mensahe sinsero, un mensahe berdadero. Mañan un dia ku nos por kambia nos bida. Tur kos ta dependé di bo voto. I nos no a us'é pa hasi un malu na niun hende. Nos a hasié pa hasi un bon, pa duna un mensahe berdadero. Anto, ja, si bo no ta kontentu ku e yamada, bo tin opshon, end e call. That's it. Esei ta e opshon ku tur hende tin. Mi tambe tin yamada for di Merka, 1-800 numbers ku ta yama mi. Kiko mi por hasi? Ta un sistema di telemarketing ku bo ta usa? Mi ta bolbe ripití. Si tabata nan, awor nan lo tabata di fiesta. Hopi kampaña sushi awor asina kontra mi persona i tambe MFK i su integrantenan. Niun hende no a sali kritiká lokual nan ta hasi. En realidat ta ku nan a hasié 4 aña pasá, nan a ripitié 4 aña despues. E punto ta ku ami, mi stem, bo por a tend'é. Ta Gerrit Schotte a yama bo. Nan, bo sa ta ken nan ta. Nan ta skonde tras di un slogan di un fundashon. Ken nan ta? Ki interes nan ta sirbi? Kiko nan ta buskando? Bo por a wòrdu goberná 4 aña malu, nan tambe a sinti impakto. Ta komersiantenan ku ta skonde tras di un fundashon. Ki bo interes ta? Ki benefisio abo tin mei mei di tur e kosnan malu ku a pasa 4 aña largu? Esei ta kobardia. Gerrit Schotte ta buta su kara, e ta yama bo. Si bo no ta haña e yamada un yamada agradabel, bo ta sera e Bom, telefòn. Aparte di agradabel, mi ta kere hopi hende a kuestioná unda a yega nan a numbernan di telefòn. Tur number Pero, ta disponibel, ke men nos tin akseso na dje. Pero mi ta bolbe reiterá, lokual ta konta ta e kontenido. Anto e kontenido ta un kontenido positivo, ta un kontenido berdadero, anto un kontenido sinsero. Wak, nos a prepará pa e dia di mañan. Laga mi hasi uso di kiko MFK a prepará pa mañan. Si mañan tin awaseru i a kaba nos tin mas di 50 unidat pa transportá hendenan tòg pa bai vota. Nos tin un liña speshal ku nos a habri speshalmente pa e dia di mañan, ku ta 724 44 44. Ta bai ta un liña ku bo por yama speshalmente pa transporte. Di mes, nos ta haña tur tipo di keho tambe a traves di nos sede pa lunas largu kaba di henter e proseso. Pero pa mañan ta un dia ku na último momento nan lo ke disidí kiko sí ta bai sosodé òf kiko no ta bai sosodé, pero MFK no a stòp di traha. Probablemente ta un dia ku ta bai tin awaseru. Nos tin regenjasnan kaba ku ayera na monton nos a kumpra for di mayoria hardwarenan, pa asina nos por fasilitá un hende ku ke sali for di su kas, e ke bisti regenjas, baha for di e outo, drenta e urna, bai hasi derecho di voto. Hendenan no lo bisa ku esei ta purba di influensiá nan voto? No, bo sa kiko ta? E ta fasilitá lokual nos komo organisashon polítiko tin ku hasi pa promové demokrasia. Esei e ta. Anto ta p'esei nos tin un liña speshal, mi ta bolbe ripití, 724 44 44, kaminda bo por yama pa bo por wòrdu transportá i ya kaba nos a arma un ekipo di mas di 50, 50 vehíkulo, unidatnan ku por transportá nos hendenan grandinan, tur hende ku den e perkanse di por ta, lokual nos por haña nos mañan kuné ku ta hopi awaseru, pa nos por yega tòg urnanan i selebrá nos demokrasia di e forma ku e tin ku wòrdu selebrá mañan 30 di sèptèmber 2016. Ok. Señor Schotte, danki. Nos kier agradisí bo, señor Schotte, aunke ya mi ta tin mas pregunta, pero nos Sí, nos tempu a tempu ta bai. bai laga nos. Un di e preguntanan por ta, ya, despues nos lo òf den telenotisia, so importante ta ku MFK ta bayendo un kampaña elektoral, ta pidiendo hendenan pa vota, pero ta konsiente ku abo mes no por bira un prome minister, so bo ta bezig den korte. Ken lo bin? Ken lo bo pone como prome Glenn, minister? Laga nos wak desishon di pueblo mañan. Manera tur pais na mundu, un ta un órgano despues di pueblo ta disidí ken ta bira kiko i ken no ta bira algu. Esaki ta e kosnan ku na Kòrsou lamentabelmente ora pueblo disidí, siguiente dia, siguiente mainta ta yele ku un gobièrnu ku e no a skohe. Anto un otro Esaki ta e pregunta, kambionan ku ta bai bini un den e otro pais pregunta aki. Tambe chikin mi ta tin informashonnan ku a lèk for di dokumentonan ku a paga pa inkriminá bo den morto di Wiels etcetera. E kos ei tambe den pito ki nos a bin tende ku ta probablemente sosodé. No, Ta bo sa, dje leu ei a bai. Bo sa, probablemente no. Nos a haña ayera e printout kompleto di páginanan di deklarashonnan di interogashonnan ku a tuma lugá ku RST, ku e persona ku a wòrdu pagá dor di Radio Direct pa a papia, el a wòrdu entregá un papelito, anto den e papelito ta tin, Awoki nos ta bai inkriminá Gerrit Schotte den morto di un ser humano. E ta bisa ku e tabata tin hamber, p'esei el a hasié, esei no ta hustifiká e lokual ba hasi, e lokual e emisora di radio aki tin ta hasiendo i tambe atrabes di su kanal di televishon awor aki ta hasiendo, ta algu kondenabel. Anto si na e proseso aki pasa di elekshon, nos ta bai handle esaki, pasobra e kosnan aki no ta keda asina aki. Si ami, Gerrit Francisco Schotte, inkriminá un hende pagand'e p'e bisa un mentira riba Glenn Thomas òf Nicole Maduro, konta ku nan a bishitá mi kaba pa interogá mi si ta bèrdat lokual ta redu riba kaya. E kòki no ta redu, e kòki ta realidat. E persona ku a wòrdu pagá a deklará ku señora Yashmin Pinedo, doño di Radio Direct i tambe e kanal nobo awor aki ku a sirbi e último 6 añanan aki pa difamá nos i awor aki a bira un bèrdat ku nan ta paga hende. E pregunta ta kuantu bia mas nan no a krea notisia basá riba mentira pagando hende pa bisa kos na radio. E kos aki ta kondenabel, anto eigenlijk e ta hasi un daño na bosan tur. Pasobra ningun medio di prensa bou di e sirkunstanshanan aki na un dado momento ta bai tin un krenchi di kredibilidat mas den e pais aki. Anto vooral ora bosan keda ketu. Si bosan keda ketu despues di a wak ku tin un rapòrt, anto nos ta papia ainda por ta, paso nos un ke bisa e nòmber, paso nos un ku tin represaya, nos ta kómplise di e lokual ta pasando. Anto Transparency International a bisa esaki kaba den e rapòrt, den e òndersuk ku nos a laga hasi na aña 2012, ku no tin prensanan na Kòrsou ku awe ta funshoná di un forma objetivo. Bon, ami no ta di akuerdo ku e parti ei si pa defende Tele Curaçao, pero nos ta laga e te einan pasobra nos si ta traha naar eer en geweten. Obviamente no ta pa bosan, eh. Ok. Danki señor Schotte pa a trese e punto ei di aklarashon tambe pa loke ta trata esei. Danki pa bo presensia awe mainta. Éksito pa mañan. Laga nos asumí ku tur kos ta sigui normal. Nos lo skucha esei entre awe nochi pa mañan mainta. I nos ta keda pendiente pa e kombersashonnan ku nos lo tin ku MFK tambe, entre tur e otro partidonan durante e dia di mañan. Por ta ta bon bisa ku mi ta bai vota na Albert Schweitzer Parera, VSBO, ku ta Net di eskina pa bai Amador Nita y nos ta bai vota un or y merdia. Un or di merdia. Si, nos tin un henter un lista berdad di tur e partidonan y nan lidernan tambe. Albert Schweitzer, VSBO, Parera, un or y merdia. Anto nos ta bai p'e cambio. Danki, Señor Schotte, danki. Nos ta pasa pa e corte comercial y ora cu nos ta bek nos ta continua cu mas aki den Morru Bon Dia riba djaweps aki hopi cos pasando rondó di nos isla. Bek un djis.